o jagani no borom gwnang chini Khiro Da Sondrono bo achukthai achukna bagwi. Tipra Motha bai toljak oro panda songchanai rokno borokno bo belai belai khe hambai ma rwo. Haini share khai manani bagwi ba kok sawi manmani bagwi belai no hambai. Tini o panda o manjak khainai chini borom gwnang senior leader chini sir Ranjit Debbarmano hambai ma rwo, tai chini sir Rabindra, tai Arjun, tai chini twiphang to tongo, hingkhe tai chini tai oro manjak phainai takhuk rok tei bukhuk rok jotono hambai ma rwo. Tamni hingkhe kok khnanani hwnwi achuk tongmani bagwi. Ang puilano nong thani nakar sanai, ano nakar di, ang nong thani joto thani nakar sano. Tamni hingkhe ang sabo tamo norok ba kaham khe sio, salsa tini kisisa kok kwchamno bo nongno sai ma khna rwchinai khe, tamni hingkhe khe salsa tini dophano yoksama narwnani hinwi naino choba khai phainai a borok ba aboni kok bo kisa ma sanai. Tini tamni bagwi tini o jaga o je Tipra Motha o chwng jotono thansa wngnani nangnai ba thansa wngdi hinwi sanani nangkha hwnkhe chwng uansuknani nango ba uansugwi kwbangmano samung rok tangnani nango. Chwng jorao uansukya babuya kwbangma samung tangwi tongmani bagwino dera laio. O Pakli Hati, Pakli Hati o, o amchai Ramnagar area amchaio bum hai gothona goti thangkha, abo norok kaham khe sio, phiya o baksa kogwi thangbai khena. Kisisa kwchamno bo nokno muitu khlai rwnani muchungo. Chwng age o amchaio chini borok kwrwi himani kwchwk kwrwi, bebak se gwnang. Bebak gwnang. Tangwi kwrwi wngkha hwnkha kwlai, nai nai di chwng o jagao buini bwsarok age tar bera rwjakya. Tar bera rwjakya phuru, dhorona 92, 93, 94, 95 rogo. O amchaio musuk sikok, o dagai rok bai tongwi maya, mai bornani jorao. Musuk Choilam bazarni pai goinogo khapai drop rogo se musuk segwi tarang thangpaio, silai rok bai kogwi. A jorao police camp kwbangma no rwkha, jaga jaga police camp rwkha. Police rok poito se rakhogwi narwgwi manya. Sabo rakhogwi narwkha bono? Ang abono kisa muitu khlai rwnani muchungo. O musuk sikokno swkangmanai sabo? O amchaini. O musuk sikokno mwthangnai hinkhe o Suronchongni group no o musuk sikok, sikok, dagai, chuak nwngnai, bibinno nang nungya himwi tongnai rokno swkangmanai hinkhe o Suronchongni bodolno swkangma khna hwnwi ang bisas khaio. Khaibo phaikha hai je o musuk sikokno mwthangnani pura mwthangma khe chini yak tongo. Oswk jora le jotono saimano ba sibo sio. Hingke tini nai naikha hingke chwng aswk bosor politics bai thwngjagwi phaikha. Abo tamoni sachinai? Uanama singcha kok kwcham rokno sanani kwlaio hwnkha hingke. Nai nai di chwng. Chini Tripura o Congress puila chaphaio. Aphuru to chwng a chachaya kuno hinwi mano. Aphuru chini Congress sorkar oro dokhol khaiwi chini borokno bahai khe suson khaikha nai nai di. Noboi noboi lebi mai soklai hwnwi kwbangma jaga soklaiwi chwngno bigra khlaikha. Bigra khlaimani bisingo chwngno tamo khlaikha? Sokumai Sen bai, Sukumai Singh bai, tamo sokamo? Sachin Singh. A amalo tamo khlaikha, tamo bo chino tongo Bokto Thakuro mai kasulaiwi kokjakmani, aro Gulagati, Gulagulia, Khumchak area o kokjakmani, tabuk bo aro mangkwlwi tisajak tongo kaisa chino. Hingke chwng a itihas rokno kwbangma sanani thangkha khe to somoi nango. Hingke haiphano ang nokno kisa kisa short short sai thanai, chwng uansukna nangkha, chwng aswk kwbangma uansukyawi o amchaino bahai khe develop khainai, o jinisno twi chwng chinta dhara mananai. Bahai khe chinta dhara mananai hingkha hingke chwng tabuk naidi, iko swkango Nagorik Suraksha Moncho hwnwi lama kasulaikha. Lama kasui tamo khlaikha, aro samni durbolota tong, aro pura proshasonni durbolota tongo. A jaga leak khainai rokni bagwi. Bahai khe durbolota, hajar hajar aro police tongo. Hajar hajar soinyo bahini aro thepajak tongo. A soinyo bahini rokni berthotani bagwi tini o jaga chini Biswajit Debbarma thwinani nango. Jodi soinyo bahini jodi kaham khe tackle rwkha khe, a Biswajit Debbarma to thwikhamu, o Tripura o gondogol nangkhamu. Tai kaisa a jaga chini Wanjwi rok, wanjwini buddhijibi rok bo haino, borokni bo durbolota tongo. Borok thwiglak o kok diba, borok bo thwinai bwle. Wanjwini bisingo to bebak hamya ya. Wanjwini bisingo to kaham tong le. O wanjwi masa mangnwi hamyani karone yo sara Tripura jatigoto danga nangtwi nangtwi tongo. Tabuk bo haino choli tong tongo. Agi chwng nai nai di. O hajar hajar force tongwi se borokno mungsa khaimaya khe, tarpore force ni bara hat tongo. Wansugwi naikha hwnkhe, agi Suron Chong, koijon le borokni soino bahini tongba? 10 hoite 15 jona ba 30 35 jona Tipra ha o nokhorwi phaikha hwnkhe je Tipra ha kwlwiwi. Chuwak nwngnai bo nwngragya, tas thwngnai bo thwngragya, bwrwi khoknai bo khokragya, juar thwngnai bo thwngragya, bebakno nilar wngwi thango. Tangwi chwng hwnkhe sottono twi lorai khaio. Abo se chwngno tamni sontrasbadi. Chwng sontrasbadi ya ble. Sottotabadi si. Sottotabadini karone tini oro musuk sikok bibhinno rokom chaya chuyano norwi mano. Sottotabadi wngya hwnkhe chwngbo musuk khogwi gwnang khakamo kwbangma lakh lakh rang khakikomo. Abo se tamo hwnwi hwnkha, chwng khe sontrasbadi sibo, sottobadi no se sontrasbadi swnam hwnkha. Tabuk o Nagorik Surokkha Moncho no jodi beaini gujna rwui romya hwnkha hwnkhe aboni porinam tamo wngno, kintu wansugwi naimaya tabuk bo prosason no. Kintu obono romya hwnkhe lorai kotor no wngnai. Aboni bagwi takhurok ang norok jotoni thani no yakung romo, norok thani ang koijao, bising basa gari khungsa bokhokma bai, borok masa butharma bai, abo bai kunu dino somosya somadhan wngla. Rwkha hinkhe je asol borokno se chwng rutugwi romnani nangnai. A asol bo jaga tong, obono se chwng rutugna nangnai. O para bisingo chwkha paina phainai, ba bike chalogwi lainai, a bike khungsa butharwi, bike khungsa toktharwi, ba a gari no swbaiwi, a chwkha phainai no butharwi tam lab manai? Kunu lab maya. Samni thwinai, nini keu gari o baira lekha porinai rokni thangma rokno lama kasui gari butharjago. Sab thwio na, nini borok thwinai. Hingke nai nai di takhorok chwng tamo khainani nang tabuk. Tabuk chini Maharaja samani kok to norok khwnai tongna. Norok kunu ta khalai kunu di, ain ni bisingo yapharjak ba, ain ni yago, ain ni nogo jokhon yapharjak ba, ain no khaiya nwng. Norok kebo yak ta tisa di. Kebo yak ta tisa di. Norok kaham khe nahar simi si tong di. Je somoi Maharaja jokhon chitkar wana, aboro chwng nongkhornai. Bahai khe nongkhornai. Aboni bagwi se chwng ready tong di. Ready, jotono ready tong di. Jemon, post rogo rijabo tongkha khe charwi kharwi tonma hai. Je somoi nango aphuru se call khaio, aphuru rohor di hingkha khe rohor post, hajar hajar post rohor di khe hajar hajar rohoro. Chwngbo same, chini Maharaja je somoi nango hwnwi nai, norok nongkhorna nangsinai, pore khe nongkhorna nangnai, nokni masa kwrwi twi khlaiwi. Aboni bagwi takhuk ang nokni thani obono koyo, chwng tabuk bono bo, bono bo sejalainani kok ya, takhukno majra bernani jora ya. Nwng je yasi kong sabai suru, nini yasi kong musuk sujak nwng wansuk nai nai di. Nini ektai kong muri nini yang bwkha se surjak, nwng buino le kong sa se suru. Nwng sak chinta da khai nai kya? Aboni bagwi yasi kong sabai kebono surnani ta thani. Wanjwi no bo bebak wanjwi ni hamya hwnani ta thani. Wanjwi ni bisingo bo kaham tongo. Aboni bagwi kaham, wanjwi ni kaham rok no ang abono sanai. Wanjwi kaham rok je hamya no nornani bagwi thansa khalaiwi lorai khainani nangnai, tamoni bagwi? Hwnkha hwnkhe chwng o ha-o phaimani bwswk basi langnai ba, naile 60 hoite 70 bosor basiwano, do 80 bosor no basika, baji thanai. O jaga o chwng buthalai, opomittu buthalai kuno lab kwrwi, kaham khe khai thanani nangnai. Thangnani bagwi wanjwini buddhijibi rokbo wansok tong, o masa mangnwi hamyano dati dati romnani bagwi borokbo andolon khainani wngthung. Jodi khaiya hwnkha hwnkhe borokni bo a jaga kwchwngjak no tongo hwnwi chwng wansugwi nai mannai. Tamni hwnkhe norok nai nai di, aswk jora khe beaini bagwi je Nagorik Surokkha Moncho rok je beaini bagwi borok butharwi tongo, sorasori babe force rokni bwskango. Abo poito se tabuk o wanjwi buddhijibi rok borok protibad khaiya khe oboise chwngbo bongno ma hinsinai ble norok aro jukto tongo hwnwi. Borok bo khainani nango, jodi Tipra hao jotono santi o tongnani hwnkha khe borok bo nango o jaga o. Aboni bagwi phadi takhukrok chwng tamo wngnani nang, o bwswkango chwng sudu rajniti no twiwi simi torjak laiwi. Abo CPM, abo Congress, abo INPT, abo IPFT, abo NSPT hwnwi pusokya. Tiprasa, Tiprasa rok joto jara kubui tongnai rok thansa, thansa hinwi haino ang leader wngnai hinwi nai, ang Suron Debbarma o jaga ano leader ma hwnai hinwi hwnma bai norok leader hinwi ta hwndi. Leader wngnani thangnani hwnkha hwnkhe tamo khlainani nang? O jinis no sina nangnai. Chwng sudu bohok derajaknai kiri, kidney damage wngjaknai kiri, twi no simi si filter no twi nwnglaio. Borokno chwng tamo sakhi si naiya. O borok buro achaikha, bo tamo tamo wngwi phaikha, bini achaimani pore o, a jinis no bo chwng riwi naina nango. Hai khe se chwng bono leader wngnani nango. Chwng o sanya, o hatal mano phaikha, chwng bono vote rwlaina nangsinai khe rwlainai bono leader swnamwi riri horo. Kok kaham kaham sao hwnwi. Phiya ba bo hwnkhe tamo wngsinai? O jaga o tatal sawi leader wngwi thangwi Agartala thangwi achuk chai tongwi sinai. Boino chwng leader songya chwngbo. Chini amchaini borok leader, upojukto leader wngnani nangnai. Nongno ang agi bar bar no o kokno ma sao, borok chokdiri wngnani thangkha hwnkhe parani borokno twi dului tongnani manwi abo hai khomota, kamini borokno jotono mai phaisa charwi manani khomota, a khomota tongna nangani bo chokdiri wngnani khe a hai borokno se chwng chokdiri chongo. Hwnkhe tabuk bastobo chini Maharaja bini kuno obab kwrwi. Bo o Tripura rajyoni bo chini Tiprasa rok wngthung, wanjwi wngthung, jottoni no Maharaja. Phiya ba Maharaja ni ukulok kwbangma no hamya salainai tongo, abo norok khwnai tongo. Chini Maharaja ni aswk jora khomota tongo, o Tipra hani borok rokno sapta kaisa achugwi charwnani khomota bini tongo. Tai kubuni leader rokni to tong. Chwng a hai borok rokno leader tongwi chini tamo wngnai? Norokni mokol bwswkang tongo, Nirmahal, bachajak amsamni, abo rajani sompot. Kwbangma jaga tongo tamo Agartala Rajbari. Aro jaga kwbangma tongo, abo sabo, abo rajani sompot. O Tipra hani borokno tangyawi haino muthuwino mas kaisa haino charwi tongnani aswk jora khomota tongo. Abo hai borokno se chwng tabuk leader chongnani nango. Aboni bagwino chini Maharaja tamni saka, nongni Maharaja kwthang tongkho, norok ta wanajadi, ta wanadi hinwi sao. Hwnkhe chwng tamo wananani tong? Maharaja kwthang tongwi chwng wananani kok kwrwi, chwng rang bai paijaknani kok kwrwi, chwng takhukno majra bernani bo kok kwrwi. Takhuk bebailo kwlai tongkha hwnkhe borok bebailni bahai khe tubunai kolwi phano wansoknani nangnai. Chwng chwrairok khichubo kakya phuru bwswk jora jotno khe tubui phai tornani bagwi abo jara bwsa banai bwrwirok borok kaham kheno sio bwsano bahai khe jotno khainani na. Aboni bagwi chwng tabuk je bebailo tongnairokno bailo tubunani bagwi o thansani yapri himnani bagwi chwng jottoni thani koi di. Jagai jagai mai bothani wngthung, ha tanthani wngthung, twi khoknani wngthung, o thansani kokno se chwng salai sidi, thansa bahai khe wngnai. Abo chwng wansoknani nangnai. Chwng o yasi kokmano soman wngya hinwi sao. O yasi kokma kuno dini soman wngwi maya hinwi sao. Ang le nuklasa yasi kokma soman wngya khe chini bwsak bachuk bachiya. Nai nai di wansugwi, mai khelai achugwi, je somoi mai sapigo, mai sapigwi je somoi mai khokno chongnani thango, a mai khelai mairangno par wngwi nai o yasi laiya thang, o yasi bwswk soman wngwi nwng nini bwsakno bukhugo mai tisawi mai chawi, torwi nini bwsakno bachiri tongkhna ble. Eka aboni bagwi nwng jesa phano khaidi tabuk, rajani under o phainani wansok di, o ha Tipra ha hwnkhe rajani odino tongo agi, abo norok saimano, bahai khe saiman, hoto baksa saimaya na, o rajani ha buphuru kwmakha, 1949 15 October o Kanchanpur ba Devi Indian thani yapharimani, abo norok kaham khe khnao, tamni bagwi yapharkha? Aro bibisto tamo tamo khaina nang nangya bebak swijak tongo. Abo sudu o India o simiya, India baiya, England rogo poito a likhito rok tongo. Hingke aboni bagwi chwng tabuk tamo wngnani nang, chwng thansa wngnani nango. Thansa wngnani chwng sudu ani bwsakno bachinani bagwi simi party khai kunu lab kwrwi hai se. A kok kwcham sana kwlaio. Ang je samung silai twi tongo, aphuru khe ani bwsakno bachirinani bagwi simna silai twi khe ba? Beaini no swkamanani bagwi no chwng silai twi khe na bwle? Sikok hoite, dagai hoite, bibhinno rokom kwmai thangkha hai se. Sabo swkamakha, sabo swkamai mankha borokno, political thwngwi mankha. Rajniti thwngnai rok mana mankha sikok rokno domon khaiwi, borok se lama kasui bujagwi rang sekjak bwle. Nogo habwi rang talangjago, musuk khokjago, tok khokjago, abono mwthaknai hwnkhe chwng simi se mwthagwi mano. Abo police rok se maliya hai se. Police rok bo tamo phona omo hai mai khaini list rwkha khe buini kumuro thangwi romwi nani simi se. Hwnkhe chwngle, chwng niji uthogwi, rutugwi, kwbangma jaga chaya chuya no norwi rohorkha. Tabo abo toto santi o tongo, tabo oshanti tumnani ta naidi, jottoni santi o tongnani bagwi, santi o tongwi, ain ni bisingtwi bahai khe borokno nornai o chaya no, obono twise chwng bokhorok no thepana nangnai. Agini bura rok sao tamni sa, yang yang samung khainani swkang bokhorok thaitano swngni hinwi sao. Bokhorok thaitam sabo, tabuk chwng saimaya. Bokhorok thaitam khe khoroktamno se swngwi nai. Phiyaba wansogwi, bomsomwi, kongwi, wansogwi, chinta khainai, tarpore samono khaidi hinwi sama se. Yasugo thainwi, bokhorok thaisa khe bokhorok thaitam wngo. Abo hoto baksa bujiya wngna. Hakhe wansogwi se samung khaidi hinwi sao. Hingkhe tabuk boro a bokhorok thaitamno wansoknai tongba. Kuno sikka tongo, taboni politics hwnwi rokni kuno sikka guru tongo, kuno sikka guru kwrwi. Phiyaba chini le sikka guru tongo. Chini sikka guru tongo. Chwng sikka sara kuno dino oro dikka rwi maya. Wansoknani nango hai se, takhurok. Chwng tino para rogo kwbangma jagao no discipline kwrwi, mani mani kwrwi okra chakra no kwbangma tablet chai guri tongo. Chuak phegwi kwlai tong tongo, aborokno kene ke nailaiya, kene ke chukilaiya wnglai tonglaio. Aboni bagwi chwng tabuk o Tipra Mothani bisingtwi chwng jotono no bahai khe khainai khaya, abo Maharaja wansok tongo, wansogwi bo daginai, dagimani bisingtwi chwng o samono khainai hinwi wansogwi nongkhorwi tong tongo. Tamo nainai de, orchestra jaga jaga wnglaio, a orchestra wngmani khub kaham nangkha. Nongni mokol bwskango dang dang nugwi tongo. Orchestra kha khe tamo juar thwnglaio. Juar thwngwi se ailaio. Chwrai rok khe chuak nwngwi pant da kok, juta da kok saimaya, lengta chengta khe mwsalaio. Abo kunu kini chini jati rok kunu develop wngkha bo? O orchestra bai develop da wngkha? Tai se lachimi singcha jwngjal jaga kwlai blasa. Hingkhe chwng orchestra rok khaiya yok le. Tabuk tamo khainani jora, tabuk wansugwi yapri senani jora chwng. Hai ang khe chwng tai mwthangwi mangla. Mwthangnani hinkhe aboni bagwino chwng je sinai nuknaino chwng jotono rutugwi nailaiwi jukti poramorshoni bisingtwi chwng samung tangnani nangnai. Hinkhe abono norok wansukdi, chwng o jagao tini tamni bagwi phainani nangkha, abo wngkha kaisa maichwlwi. Maichwlwi norokni thani rwi kwlangnani bagwi phaio. A maichwlwi tamo? Nai nai di chwng tamo chini Gonomukti Porishod rok no twi kisisa kok sai khwnarwno. Age chini GMP hinwi tongo, 1945 salo borok achaio. A kokno bo ang kisa sai khwnarwno nokno. Tamo khe achai khe borok o GMP rok tola CPM tongna nangmani. Abo borok bo sio hai se. Abo se tamo wngkha, o CPM se GMP ni saka tong sio. Bahai khe abo ang nokno sai khwnarnai norok bujiwi nadi. Sikka andolon khaikha. GMP ni bisingtwi CPM sorkar phaio. 80 bochor CPM sorkar chakha. Sikka andolon khai borok je wngkok khaimani, a sikka andolon no twi pada palaijakha sorkar madhyome. Sorkari babe kuno office adalot bondo da khlaijakha? Khlaijakya. Phiyaba o GMP rokni bisingtwi se o CPM sorkar chao. Abo ja CPM sorkar chamani pore le o sikka andolon ni twi nai kuno palainani kok se kwrwi kha. Palai laijak jao. Eko pus maso da buphuru bo sikka ni kaisa jono sikka divos hinwi palai laio GMP rokni bisingo. Bo palai, abo bazar o palai maya, town o palai maya. Komo hai bolong bising rogo, aro rogo gari tangwi nai palai lainai. Sorkari babe kusna rwde. O GMP ni bisingtwi CPM sorkar phaio. Tipra hao tamo borom rwjak kha sa? Kunu borom rwjakya. Aboni bagwi chwng tabo step kaham khe yapri ma nanai. Yapri bahai khe nanai. Chini sikka guru kwbangma tongo. O sikka guru rokno siniyani karonwi nai, sikka sara dikka rwmani karonwi nai, omo hai biriman nango. Aboni bagwi sikka guru bo jaga tong, rutuk di, aboni bisingo samung khai di. Haino lwngka guri laiwi ang MP wng sinai, ang MLA cha sinai hinwi nai, ano se vote ma rwnai, hama bai norok ta paijak bai takhuk rok. Chwng biriman mankha, kwbangma jagano biriman mankha. Bahai khe biriman mankha, abo norok jotono sio. Jotono sio o jaga o bwswk jora biriman nangjak. Agi mai machaya buhut kosto o jaga area o tongo, nugo hai se. Nukya wngya. Tamo se kisisa nogo mairung sersa seni pan jotoni tongo hwma hai. Tangwi nwng je mai bornani jora o se a kok kwchangno sana kwlaio, mai bornani musuk pai tongma se musuk hogwi talang khe nwng baki kheto khaisinai ba? Kheto khaimaliya. Aboni bagwi bigra rakha. Tao koi, ayang nok, ayang border gana o nok tangjakya, jaga kwbangma khalijak. Samni bagwi ki, samni kiri sema phakya? Abo a daga chikon kiri kharima phakya na bwle. Phiya ba abono khe salainai se kwrwi kha chwng. Aboni bagwi chwng tabuk tai abo hai wngya twi khalainai. Bahai khe kaham wngnai. Kaham wngnani lama hwnkha khe chini obono lama kaisa tong sio. Chini rajano chwng sini lailiya. Chini bugrano chwng siniya karone hai wngkha. Je somoi CPM ni amalo to rajani sakao kaham thaisa kok saman se nukya. Jotto dos rajani dos. Raja to asa hamya khalai langya. Tamo hwnkhe chini Bir Bikrom ni bwsala Kirit Kishore Debbarma bo Congress o tongkha. Congress khalai langkha, Congress party bai kunu chini Tiprasano mwthangnani lama khaimaliya. Tangwi Congress no guideline rwnai to Delhi ni hoite se guideline rio. Delhi ni hoite guideline rikha khe nino Tripura o tamo wng saimaya. Eke Tripura ni hani borok rok bo aswk thangwi Delhi o thangwi saimanani kwrwi. Kok wanjwi se kaham khe maya khe English le baad se rwgra di. Eke tao se English Tinglish manwi bibhinno rokom Hindi Tindi manai kwbangma wngwi tabo Delhi o Delhi no hati khalai jai tongwi mano. Tabuk se sogwi. Hinkhe aboni karonwi nai bo Congress khalaino pai thangkha. Tabuk hinkhe chini Maharaja Pradyot Kishore bo Congress khaimani yakarwi Tiprasano mwthangnani hwnwi raja hisabwi bo tabuk Tipra Motha hwnwi chengkha. O Tipra Motha o kebo kebeng laiyawi, wanjwi wngthung, sikam wngthung, kebeng yawi o jagano jotono santi o tongnani muchungkha hwnkhe rajano support khainani wngthung. Obono ang norok jotoni thani koio. Sikamrok buphuru phai, sikamrok buphuru phai, 1911 salo aphuru rajani bini buphani amalo chwngkha na, 1911 kolor khato nai nai khe sai mano. 1911 salo se o sikamrok borok oro huk chanani hwnwi borokno tonmani se. Aphuru aswk poribar se bangya. 10 hoite 20 poribar wngkha borok aphuru phaimani. Abo ta borok phaiwi nai o jaga o Nagorik Soroksha Moncho rok bai sa sikamrok juk khainai tabuk mo hai khe jwngjal party ri tongo. O jwngjal jodi prosason dati dati omono action jodi naya hwnkhe omo bhari kotorma wngnai hai se. Bahai khe nwng sabono kok khnari manai ba? Sabono kok khnari manai? Kebono kok khnari mangla. Tabo raja samani bisingtwi se. Norok nilar khe tongra de ang no khaya nani tongma bai se tabo santio tong le. Maharaja thani tamono rwch rwchi ni khe rwjaknai. Kebono kok khnari nang manai. Nini silai patam siniya. Hai nwng kan se usung laiya na hai se. Aboni bagwi no chwng tabuk bahai khe tamo santio phainai. Abono jara prosasono bokong twi tongnai rok borok uansuk tong, santini lama twi tong, je chayano chayano hwnwi sai romnani wng tong, chayano chara kha khe chayano wngnai. Aboni bagwi chwng obono norok thani koinani phaio, chwng o jagao party twiwi le chwng tai mukto wngnani ta uansuk di. Party twi chwng tai mukto wngliya hai se. Party le chwng tini hotoso ri horano khana hai kheno bo oroni o tamsi kamo bono Patli area ni bo Agartala thanai hai se. Hisabo chwng o jagao oroni leader khe orono tongna nangnai. Omo hai khe se sotto rwui se chwng leader swnamna nangsinai hai se. Agartala o mobile bai politics thwng tongwi ta manai. Kunu maya hai se. Eke bo hwnkhe o jaga phainai, oro kheto tongo Patli o, o kheto Patli o kheto khai se. Bo khe Agartala thang chai tung tung tongwi nai. Ha? Chwng abo hai rokno nasimo nasimle ro selo selengo hai se. Joto sinai nungnai khe joto wanjwini ada. Sanani thangkha hwnkhe wanjwini sungchai tongwi baio. som serchangwi, moso serchangwi bo wanjwini thani pai sinai, chini oro tai paijakliya rang gwnang rok, chini oro bwswk oro kotipoti tongo hai da. Kotipoti hinkhe baira kharchinai, thwijana kiri, bokhe thwiglak diba, bo thwinai bwle. Tamo khe thwi bo, thangwi bo, orono tongwi swnamwi kwlang thanani se uansukna nangnai. Abo hai borok uansuknai rokno se chwng leader swnamna nang chini hai se srai srai. Hinkhe ang kok hinkha hinkhe to norokno kwbangmani sanani tongo. Hai phano tamoni sanai norokno twiwi ang uanakha hai se. Age bisingo tongo nokno tamkhe saba. Ha? Tamkhe sa? Chwng bai chwng ta walai di. Ke wanjwi phan phaitong, sikango phaitong, lwngka ta buthalai di, ta tokthalai di ni sable. Bo butharya. Karon chwng je somoi silai twi tongo, sote sote silai twi tongo, i chaka khe wansano daily buthari tongmaya diba? Buthari mano. Chwng butharya, tangwi chini sikka guru, sikka rwmani alada. Manob odhikar longhon wngnai se norok public rokno, innocent borok rokno ta buthar de. Butharya. Eke jora jora police rok bai bakok le tamni karone borok suno koknani phakhe hwnkhe to chibuk sungnani phakhe tam ma khaiba. Abono koto ma khainai bwle aswk khe simi se norok khalai tongdi hinwi chini je okra chakra rok hakhe se sikka rwo. Hai phano jorao jagai jagai wanjwi rok satokha pitokha dera rwkha hakhe a jagao jorao chini palok dera rwi rio. Oboni parani se omo hai wngo. Aboni bagwi jara wanjwi rok borokno ma sao, borok jara bongni chayano dati dati itimodhye borok bo haino rom rwnani bagwi borok bo andolon khainani nangnai. Jodi borok jodi omono twinai kunu kok saliya hwnkha hwnkhe asko se to borokni bo chaya no wngnai hai se. Abono chwng sini mangla bwle joto wansa chwngwi thanai. Orto wansa duita part wanjwi tongo o jagao. Kaisa wansa, tei kaisa khe wanjwi. Wansa khe chwng bwsa hisabe naharwi tonmani, muthwi tonmani. A wanjwi hinkhe Bangladesh ni phaimani. O Bangladesh ni phaimani no chwngno gondogol bo nango. Abo chwng kaham kheno sio hai se. Abo se borok chwngno jati, chwng khe upojati se swnamjak sio. Bo jaga soi jati chini sikkito somajni borok rok. Borok khe Bangladesh ni phaisa jati wngkha bo, chwng khe upojati wngkha bo. Kok no kok sanani thang hwnkhe Bangladesh o Muslim kwbangma tongo, Hindu rok kisisa se. Borok aro upojati da soi. Eko borok songkhaloghu kom hwnkha khe borok aro upojati si tong Bangladesh o. Borok aro jati ni sutok na bwlasa. Tangwi Tripura rajyo khe chwng jati twi songkhaloghu kom hwnwi nai chwng khe upojati sijana kwlai. Kok no sanani thang hwnkhe omo hai khe se kok phaio hai se. Ha? Bangladesh o Hindu bwswk bangma, Muslim mang se bang le, borok bo aro Bangali jati hinwi swi tongna bwle. Hinkhe chwngno bo o jaga o Tiprasa hisabe chwng Tripura jati hinwi kaisa jatini kaisa porichoi rwdi chwngno. Chwngno tamo saka o jaga upojati, tribal, pahari, tabuk khe BJP sorkar phai jonojati o twnwi rikha. Tei o tei si. Aboni bagwi chwng joto sina nangkha hai si. Aboni bagwi bwkha mukti kwlaio. Jati twtwi se o jat hwnjago hwnkha hwnkhe. Hinkhe aboni bagwi jara buddhijibi rok, sikkito somajni borok rok uansuknani nangsinai, rang bai chwng tei kuno dino paijaknani ta thangsidi, rang kunu ya hai se. Kormo khaikha hinkhe haino phaio hai se. Dormo, kormo se swkang khaina nango. Kormo khaimani pore se dormo. Ha? Chwng lagi nugo. Chini neta rokno kwbangma jagao CPM ni member chairman nogo mairung kwrwi, rang kwrwi, mairung seni setamai paijagwi kwbangma jaga derai thwi tongmani nugo hai se. Hinkhe nwng rang si kwrwi hinkhe nwng tamo politics wngnai ba? Nini nogo khorak se kwrwi hinkhe ba borok paijak sinai ni bwle. 1 lakh, 2 lakh achaimani se nukya khe pai khijak sinai. Aboni bagwi phari takhuk rok chwng rang puisa no torjakna niliya, takhuk bukhuk chwng chaya salainani kok liya, chwng tabuk thansa wngnani lama se phachidi jotono thansa, tamoni hinkhe chini thansa bahai khe phainai hinkha hinkhe tabuk chini naithai obono chini manthai, chini manthai tamo tamo tong, a manthaino twiwi se chwng tabuk thansa khe choba khainani nangnai. Chini manthaino jodi kebengo hwnkha hwnkhe, aphuru se chwng lorai khalai lainai hai se. Lorai khainai chini manthaino kebengo. Aboni bagwi haino nang nungya lorai ta khaidi. Nang nungya lorai ta khalai laidi. Nang phuru khaidi. Norok wansogwi naidi. Tam basnama tang mukhosto kwrwi. Jisu Khristo je somoyo kuroso kanta bujaknani swkang tamni sa. Pitor, rang tongkha khe ba sengkong ni sik paidi. Rang kwrwi hwnkha khe ba o bokol manwi phalwi phano norok rang ajidi. Ajiwi tamo seng paidi hinwi sao. Tamni bagwi thwinani kasukha bo aphuru choba nangnani nangnai. Abo se tamo wngkha. Bo Pitor saka, chini oro seng koknwi tongo, hwnkhe hwnkha bo o seng koknwi bai wngwi himchidi hinwi sao. Hwnkhe chwng tabuk o jorao norok wansuknani nangsinai hai se tamo wngnani nangkha. O jora ang nokno aswk kok swbai sana nangya, norok jotono bujidi, chwng tabuk orchestra rok, kunu onusthan kotor kotor khalai laiwi tongthok lainani, chuak nwng lainani, juar thanglainani jora ya. Chini bwsa bwtwini bobisotno chwng phunuk kwlangnani se nangsinai. Bahai khe phunuk kwlangnai chini bwsa bwtwini bobisot? Kaham tongmung. Kaham tongmung tongnani hwnkha khe buino kaham khainani thana khe niji se kaham wngna nangnai. Niji se hamya chuak phegwi nogo kwlai tongkhe bahai khe bwsano chuak ta nwngdi hinai sala. Aboni bagwi nije thik, duniya thik, abo kok tongo. Hwnkhe aboni bagwino phari sob somoino chwng alochonani bisingtwi, jukti poromosoni bisingtwi chwng bahai khe khainai khaya abo sob somoino chwng wansuk laiwi chenglainani nangnai. Jini bwsano kok khnani maya khe tei khoroksa share khaina nango. Agi obo haino bwlwi kaisa chokdiri bai bichar pai maya hwnkhe tai kaisa chokdiri nar thango, tai kaisa chokdiri nar bichar khai maya khe tai kaisa chokdiri nar thango, char panch jona chokdiri mile bichar khai log logi ni paio. Tamo khe tamo kha hwichangni walai laima se case thango. Case ni twi ang nokno kiya sai khe case thango. Case thangkhe tamo wngnai? Ang case thwngnai sabo? Abo norok kaham khe sai mano. Case thwngnai sabo? Hwnkhe kaisa case o thangkha hwnkhe ontoto pokhe abo painani 6-7 mas ba 6-7 bosor pa nangwi mano case pai phlaiya. Hwnkhe nwng leng pra khna bwle. Aboni bagwi jesa phano walai suklai wngdi, case rogo thangyawi nijorani bisingo no agini je raidani moti tongwi naithok khlaiwi thangnani bagwi se wansuk laisidi. Abo norokno ang aswk swbai sanani nangya. Norok jottoni sio hai se. Siya kebo kwrwi o jagao. Aboni bagwi abo simani no purno khainani bagwi wansuk laisidi. Chwng hamya salaiyawi, hamya hwnkha hwnkhe, jokhon hamya khai tongo takhuk hwnkha bono nugwi tepsa khe nugwi bai khe hamrwnai. O jinis no chwng ma wansuk lainai chwng. Nugwi jesa khe bono khoroksa bai hamni maya khe tai khoroksa bai, tai khoroksa bai hamni maya khe tai khoroksa bai. Hakhe hamrwnani bagwi se chwng ma wansuk laisinai. Hinkhe aboni bagwi no thaiching chini bwskango kok sai thangkha norokno koyekta.